Ber gipwo Rwotwa Yecu. Praise the Lord Jesus. Pwoyo matek ka jolo lwak pa Lubanga ducu i kanisa man me wi yamo. Thank you so much. I want to welcome all of you on this program. Ah, I cawa-ni wamito wakubbe wacit atir ka winyo lok pa Lubanga. Right now we want to go ahead and listen to the word of God. Tin watye i nino me cabit, Today we are on a Sunday. nino ma jo ma woro Kricito gin ducu guyero me lega. A day where Christ's followers have chosen to pray and worship God. Pi man, Lubanga tin miti wan wange lok i kom lega. For this reason, God today wants us to understand prayer in details. Weki pe wati ki lega i yo ma wan aye wamito. Wamito ni Lubanga miti wan wati ki lega i yo ma en aye mito pien wan wacito ka lego en. So that we may understand how to pray because there are people who pray according to, our, to their knowledge. But God wants us to pray according to his wisdom and understanding. Pi man wabikwano ginacoya ma a ki i Matayo cura abicel tyenge abici wacako i tyenge abici wek wawiny kom lok pa Yecu kikome ma en oloko i lok kom lega. We are going to read the scripture in the book of Matthew chapter 6 from verses 5. Wek wanen ka rwatte kit ma wan watimo kwede. We would want to understand what Jesus spoke about prayer Ot and we want to karatac ma compare cwali with how oyot we aye pray miyo this day abongwen and how 62 Jesus uh, conduct, uh, wanted us to pray. Matayo cura abicel tyenge cakke i abic. Lok ma Yecu opwonyo i kom lego Lubanga. Dok ka wutye ka lego Lubanga, pe wubed calo jo ma lugoba, pien gimaro lego Lubanga kun gicung acunga i kacokke ki i angakangaka yo-gu ducu, ni wek dano onengi. Ada awaco botwu ni, gin dong gutyeko gamo bakacicgi woko. Ento ka ilego, cit idony i kicika ci ilor doggola woko, ka ileg Woro ma tye i mung, ci Woro ma neni i mung-ngi bimiyi bakacic. Ka wutye ka lega, pe wudur lwak lok mapol kit macalo lurok ma pe gingeyo Lubanga gitimo-ni. Pien gitamo ni Lubanga winyo legagi pi lwak lok mapol ma guduro-ni. Pe wubed calo gin, pien Wonwu ngeyo gin ma wumito ma nongo peya wupenye. Dok oleg kit man ni, Wonwa ma tye i polo, giwor nyingi maleng, Ker meri obin, giti gin ma gimito i lobo kit ma gitiyo i polo. Miwa tin camwa me tin, iwek balwa, macalo wan waweko bal pa dano ma gibalo botwa. Pe iterwa i abita, ento ilarwa i bot Larac, pien ker ki tek ki deyo obed meri matwal. Amen. Ber. Thank you for Wawinyo reading. kit ma kikwano kwede. We have heard how the reader read so clearly from verses In, 5 to 14. in bene itye ki twero me yabo en wang buk enoni wek ikwan in kikomi wek iniang. You can also uh, open your, your Bible and then read that scripture so that you may understand. Wawinyo lok ma Rwot ocako kwede. We heard what Jesus spoke first. Owacci, He, he said, Pe wubed calo lugoba. Ka wulego, pe wubed calo lugoba. He said, when you're praying, don't pray like the hypocrites. Man nyuto ni This means jo ma gilego-ni i kingi tye lugoba. among the people who go to church to pray, they are hypocrites. Yecu ngeyo kit macalo goba pa dano tye kwede. Jesus clearly understood how one can become an hypocrite. Lubanga ngeyo maber kit macalo dano lugoba kwede. God clearly understands how people are great liars. Pi man, Yecu okonyowa wek pe wabed calo lugoba. So Jesus. was trying to help us so that we may not behave like the hypocrites. Pi man, lok eni-ni wamito wawiny mapolle ma Lubanga bikonyowa ki iye niwok ki bot laticce Rev. Consi wek kong wawiny ngo ma Lubanga loko kwedwa i nino matin. We are going to invite one servant of God in the names of Rev. Consi to clearly speak to us by the guidance of the Holy Spirit what God wants of us in this message. Ah, kong wakul wiwa walego Lubangawa. Shall we humble ourselves and we pray? In Lubanga ma itye malo twal i wi polo, wangi tye ka neno wi lobo ducu. Pe tye gin mo ma okanne ki i wangi, ai Rwot. An ma acung i nyimi abedo dano mamwa. Macalo imaka me bedo giticci, lonya abed leng pi ticci, ai Rwot, wek ka aloko ki lwak buca mony ma tye i wi lobo, ma icoyogi macalo gin luticci, Rwot, wek gin guwiny lok man obed me kony tung botgi. Alego i nying Yecu Kricito Rwotwa. A Gipwo Rwotwa Yecu. Praise the Lord Jesus. Amotowu dok aye odoco. I greet all of you again. A Tam wawinyo ngo ma kikwano i Baibul I think we heard what was read in the i lok scripture kom lega. about prayer. Lega, dano ma cito ka lega When someone wa- is going to pray, nongo dano ma piny dong oloyo. it, if you're going to ask from God, it means you have clearly understood that you don't have anything at all. Pien nongo in pe itye ki gino mo keken. You are nothing at all before the presence Omiyo of God. wan macalo dano, And that's why as humans, wacito ka lego we Lubanga. go to pray to God. Pien jami ducu mabeco ma myero okony kwowa a ki bot Lubanga. Because all good things that should help us comes from God. Ci wawinyo kit calo Yecu Kricito obedo ka lok kwede ki lupwonnyene. So in this scripture you find out Jesus was speaking to his disciples. Ni ka wacito ka lego Lubanga. That when we are going to pray to God. Me acel. First of all. Pe omyero wabed jo ma lugobba. We should not be like the hypocrites. Pien gobba obedo gin pa Catan. Because hypocrisy of the, is of the devil. Dano ma tiyo jami me goba dano pa Catan. Someone who is a liar is a person of the devil. Dok bene en omedo loko ni ka walego. But he con- Pe wabed ka duru lwak lega mapol. He continued and said, If we are praying, we shall not pray a, a number of prayers in vanity. Pien Lubanga ma peya wan walego, en dong ngeyo ngo ma in imito. Because before you prayed, God knew what you wanted. Kadi ka ikwanyo nyig lok acel aryo nongo dong oniang jami However ducu. much you just spoke one or two words, it's enough for God to, under, Omiyo, to answer you. lega ma pire tek en aye lega pa Won pa Rwotwa ma en oloko kobeddi-ni. The most important prayer is that prayer which the, the Bible tells us about our Father. Pien ka waneno i kin lega pa Rwotwa, lok tye iye mapol ata. The most important prayer is the Lord's Prayer because inside the Lord's Prayer there are a number of issues. Owaco ni, I kin lega mukene owaco ni, Gony balwa macalo wan wagonyo jo ma gibalo botwa. Among the prayers which Jesus taught was like, Forgive our sins as we forgive those who sin against us. Ma nyutti ka in icito ka lega, So if you're going to pray, kun i kin in ki lawoti bal tye i kinwu, nongo in itye ki mone i kom lawoti, legani pe o bot Lubanga. If you are going to pray when you have enmity with your friend, Ma that pe means your prayer shall not reach God. Ma peya icito ka lego Lubanga myero kong igony i kin in ki lawoti bal ma tye i kinwu. Before you go to pray to God, you should forgive your friend, Ci Luba- forgive each other. ci Lubanga biwinyo legani. Then God is going to answer your prayers. Omiyo a lega mukene waco ni gin ma wan watiyo ki i lobo-ni obed marom ki ma gitiyo i polo. Another, another portion of the prayer says, What is done on earth should be equal to what is being done in heaven. In macalo lalega, As a prayer person, lok pa Lubanga waco ni, Gin ma in itiyo ki i lobo kany omyero obed ma rom ki i polo weko ka ilego Lubanga ci Lubanga dok i legani. The scripture clearly says what you do here on earth should be equal to what is done in heaven. So if you're doing that, your prayers shall be answered in heaven. I wi polo kuca dong pe tye iye kit ton me bal mo. In heaven, there is no single dot of sin. Ka an acito ka lega ma nongo atye ki bal i koma, If I'm going to pray God when I have sin in ma me, nyuto Lubanga pe twero winyo legana. that means God will not answer me. Pien nongo gin ma an atiyo mere i bal-li pe rom ki jo ma gitiyo i polo, pien polo bal pe iye. That, that means if I'm a sinner, there is no sin in heaven. So my prayers will not be heard in heaven because I am a sinner. Omiyo wan watye ka lega i dul lega mapol mapat pat. We are praying a number of prayers. Jo ma gitye ka lego pi wi lobo ne, Lubanga okony dano ma tye i wi lobo. Some people are praying about the world, what is happening around the world. Ento in macalo in dano pa Lubanga ma itye ka lego pi jo mapol ma tye i wi lobo, Rwot Lubanga oloko lok enoni bot laticce Jeremia. So if you're praying to people or uh, you're praying for people all over the world and everything that is happening about in the world, God spoke something to Jeremiah. Listen. Omiyo in ma itye ka lego Lubanga pi wi lobo. So as you're praying to God about what is happening on, all over the Lubanga world, ma in itye ka legone pi wi lobo-ni tye ka neno wi lobo ducu gin ma dano tye ka tiyone i wi you lobo. should remember that the God you're praying to is watching everything happening on earth. Omiyo myero inge ni bal aye tye got ma ocung i kin dano ki Lubanga ma miyo Lubanga pe romo winyo legani. So it is sin. Sin is like a mountain that is covering man from God. It's like in the middle. So if you pray and you're a sinner, there is a mountain that is going to block your prayer and God will not listen to your prayer. Omiyo kobedi kong wakwan ngo ma Lubanga oloko bot lalega mo ma en aye Jeremia. Let us first read the scripture in the book of Jeremiah, what God told Jeremiah. how Ma to en okatti ka lego Lubanga pi wi lobo kit calo wi lobo tye kwede. Jeremiah was trying to pray for the children of, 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 of Israel in the earth, what, is, what was happening at the time. Ah, Jeremia, pot karatac 547. Wuyub kitwu ki gin ducu ma wutimo. Uh, can you read for me the scripture? Wangirne. Ento Cura adi ceng adi? wang jiri Jeremia cura abiro tyenge 16. We are reading from Jeremiah chapter 7 from verses 16. Dong in Jeremia, pe myero ileg pi lwak man. Pe iting dwoni ka koko nyo ka lega pigi. Pe ibak dogi bota pigi bene, pien pe abiwinyo lokki kadi ki acel. Pe ineno gin ma gitye ka tiyone i gangi me Juda ducu ki i dye yo me Jerucalem? Litino gicoko yen, wegi gimoko mac, ki mon ginywako moko me tedo mugati pi daker me polo, dok bene gionyo gityer amata-gu bot lwak Lubanga pi ngeto cwinya wek kiniga omaka. Man an aye atye ka ngeto cwinya-ni. Man an aye ma gitye ka ngeto cwinya-ni, man Rwot ma owaco. Pe gitye ka lego ka kelo can i komgi kengi ma miyo lewic makogi? Mumiyo Rwot Lubanga owaco kuman ni, Nen, abitoyo kinigana ki akemona woko i kom kabedo man, i kom dano ki i kom lee ki i kom yadi ma i tim-gu ki ginapita ducu ma cek i poto, macce biwang adada ma pe gitwero nekone. Atamo awinyo kit macalo lakwan okwano ginacoya man. We have heard how the, the person read Jeremiah chapter 6 from verses 16 and stopped at 20. Ah, Lubanga oloko ki laticce Jeremia. God spoke to his servant Jeremiah. Ma en oketo ni myero eleg pi jo ma gitye bedo i wi lobo kany. Who wanted to pray for the children of Israel at the time. Jeremia onongo obedo latic pa Lubanga. Jeremiah was a prophet of God. Ento Jeremia waco ni, Lubanga owaco ni, Jeremia, pe ilega dong pi jo man ma gitye i wi lobo-ni. But God told him that don't pray to, uh, uh, don't pray to me about these people on earth. Pe ingam dogi ka lego, ka lega pigi. Don't open up your mouth to pray for them. Omiyo waco ni, Kong nen timgi ma gitye ka timone i wanga yo wek kabedogi ka ma gitye ka bedo iye. And he said, Look at what they're doing in the cities, on the streets, their sins they're committing. Meno aye lok ma Lubanga oloko bot Jeremia ma en obedo laticce. That is the caution that God gave to Jeremiah who is his servant. Omiyo gin ma dano gitye ka tiyo i wi lobo man. So what people are doing here on earth. Lubanga owaco ni tic ma dano tye ka tiyone tye ka ngeto cwinye matek adada. God said it was provoking him a lot. Pien gin gicito ka lego Lubanga ka dok gia ki i ot pa Lubanga gicito ka woro jogi. Because they go to pray to God to church. They go to church and they go back and worship the devil. Gicito ka tiyo bal mapatpat. They go and commit various sins. Gia ki i ot lega gicito ka mato kongo. They come from the church and they go and uh, drink alcohol. Gia ki i ot lega gicito ka tiyo abor. They come from the church and commit fornication. Omiyo Lubanga oloko ka maleng bot Jeremia ni, Atyeko kec i kom wi lobo-ni, abitoyo kinigana i komgi. And God said, I have, I have grown enough anger for them. I'm going to, uh, I'm going to punish them. Omiyo i karewa-ni eni, ma wan lutic pa Lubanga watye ka tito lok pa Lubanga, ento lwak ma gitye i wi lobo gitye ka medde ameda ki tiyo bal. Gicito i ot pa Lubanga ka lega, ento gicito ka bwolo Lubanga abwola. ni gin gijo pa Lubanga. Today, as we speak, people go to church, but they go and deceive themselves that they are going to pray to God. Omiyo Lubanga waco ni, Jo-ni kong mukwongo kong guyub kitgi ki gin ducu ma gitiyo. That is why God said, Let them first repent of their sins and everything that they do. Ka gibino ka lego an. Then they shall come and pray to me. Ka imito cito ka lego Lubanga, omyero iyub kiti ki If gin you, ma itiyo i wi lobo man. if you're going to pray to God, you should first Ka we, repent of your sins ka wek in icit ka lego so Lubanga, that you may pray clearly ci to God. Lubanga bidok i legani. Then God will answer your prayer. Omiyo ka waneno wi lobo kobedo tye, Lubanga tye ka toyo kinigane i kom wi lobo. As we see right now, the wrath of God is going flowing all over the world. Pi bal ma dano gin gibalo, ka gicito gibwolo Lubanga ni gin gijo pa Lubanga. Because of the sin that they commit, and then they, they go and deceive themselves that they are children of God. Omiyo Lubanga waco bitoyo kinigane i kom dano wa i kom lee ki yen ma gitye i wi lobo. That is why God said, I'll pour out my hunger on you and everything all over the world. Balle-gu-ni ducu Nongo dano aye otiyo ka weko lee me tim neno can. For animals in the field or in the in the in the bush around or in the wilderness to get punishment, Bal pa it da- means bal- man had committed sin, so the wilderness and everything will be punished. Bal pa dano aye omiyo yadi me wi lobo neno can. The trees on the earth will suffer because of the sins of man. Omiyo Lubanga okeco i kom wa ya lwak me kare man. That is why God is very hungry with us. Two mapat pat tye ka core i wi lobo. A number of diseases are coming. Korona on this tye ka earth. bino i wi lobo. We have coronavirus. Tye ka neko dano. It's killing a number of people. Lubanga tye ka toyo ginigane i komwa That is the wrath of God which is pien coming. dano pe giye yubo Because kitgi. people do not want to repent their sins. Dano pe giye mwole te kica pa Lubanga. People do not want to humble under the grace of Dano pe God. ye loko They kitgi. don't want to turn their ways. Omiyo legawa pi romo o i nyim kom ker pa Lubanga, pien bal odoko kicika i kin dano ki Lubanga. So our prayers cannot reach the throne room of God because sin has become a, a blocking, a stumbling block. Omiyo Yecu oloko i kare i ka ineno i Matayo, en oloko bot lukwenane. Jesus spoke to his disciples in Matthew. Owaco ni, Ka wutye kene ye i koma, That if you have a small faith with on wutwero me, loko kede ki got ni, 'A iputte ci icit wa loka ca onyo wa ipot wa i pii. If you have little faith, you can speak to the mountain to move away from this place and throw itself somewhere else. Ka itye ki niye, ka watye ki niye i kom Lubanga, If you have faith on God, wa two ma opoto i wi lobo tye ka neko dano nino ki nino. all these diseases that is killing people Waromo around the lego world. Lubanga ni two-ni oa ki i lobowa pien nongo wan watiyo gin ma Lubanga mito. If you have true faith, we can pray to God and these diseases will Watye come ki to pass. ka walokke wayubo kitwa, miyo i kare-ni eni mito wan lutic pa Lubanga myero waloki ni jo mapol kubigi wai ni myero dano guum doggi, dano gulwok cinggi oko, ento meno nongo myero kong mukwongo dano gulwok cwinygi olony obed maleng ka wek Lubanga oketi ka konyowa. A number of scientists have come out to say that we need to wash your hands, clean yourselves, and then you put on face mask. But I want to assure you that if you don't repent of your sins, however much you put on those things, you will still get the diseases. But the first thing is repent your sins, then you go ahead and clean your hands and put on those face masks, and God is going to listen to you. Omiyo wan myero wan wati gin ma jo ma yam Codoma ki Gomora gin gubedo ka tiyone, ci omiyo Lubanga owangogi ki mac. Omyero pe wati gin ma yam Codoma ki Gomora gin gutiyo. We should not behave like the people of Sodom and Gomorrah who were committing sins. They did not want to repent their sins. And God burnt them down and crushed them. I kare ma Lubanga oneno jo me Nineve gin gin dong gudoko lujemo ma pe giyubo kitgi, ka Lubanga ooro laticce ni odong nino pyerangwen keken obityeko Nineve oko. God, God saw the people of Nineveh, they were sinning, and God sent his servant to go and tell them that there are a number of days that are remaining, I will crush you all. Ka jone gin guwinyo dwon Lubanga, gin ducu gucako ngut, gin ducu gubwonne gudok piny, omiyo kiniga pa Lubanga, Lubanga ojuko kinigane pe dong otyeko lobo-ni ca-ni. When they heard the message of God, they repented their sins, they cried out to God, and God forgave them. Wan bene ka waye ngut ma wayubo kitwa i nyim Lubanga, Even us up to this day, if we accept to repent, two me korona ma opoto i wi lobo-ni, Lubanga bikwanyone oko ki i kom this wi lobo. COVID 19 that has crushed the world, God is going to remove it. Ento ka pe waye ngut, But if we refuse to ka repent, pe wayubo kitwa, if we don't change our ways, kadi bed waleg rom mene Lubanga pe bikwanyo kinigane ki i kom wan however dano. much we pray, the wrath of God will not leave us. Meno aye lok ma Lubanga tye ka loko kwedwa. That is what God is telling us today. Wek ka walego lega, kong wayub kitwa i nyim Lubanga. So that when we pray, we should Luloc me first wi lobo guyub kitgi. Lubanga. As we pray, we should turn away from sin. All the leaders of the world should change their ways. Lutela i rwom mapatpat guyub kitgi i nyim Lubanga. All leadership structures of the world should Ci change Lubanga their ways. bikwanyo kinigane ki i komwa. And God will remove his wrath from us. Tic pa dano tye ka ngeto cwiny Lubanga. What people are doing on earth is making God Inongo annoyed. ni co nyomme ki co wadigi, You find male are marrying male, a male person. mon nyomme ki mon wadigi. Women are marrying another woman. Meno wek tic me kipyeda ma tye ka cwero cwiny Lubanga. Those are the works which are making God's wrath to boil. Lubanga tye ka onyo kot me kinigane tye ka cwer i wi lobo. God is raining down his wrath on earth. Ngut ki yubo kitwa aye miyo Lubanga biloko cwinye i komwa. Repentance and turning away from our sins is what is going to let God forgive us. Meno aye lok ma Lubanga oloko kwedwa tin i nino ma cabit-ti eni. That is what God is telling us today. Wayubo kitwa. Let us change our ways. Ka waweko bal, If we leave sin, ci Lubanga biwinyo legawa. then God will listen to Lubanga our bikonyo prayers. lobowa. God will forgive our world. Opwoyo. Thank you so much. We're going to give one song, and uh, as we continue to listen from the Word of God, maybe rise up. Ah, gipwo Rwotwa Yecu. Praise the Lord Jesus. Pwoyo matek lok pa Lubanga ma wawinyo We want to thank God so much for His word niwok ki i laticce. through His servant. Amito amed manok. I want to uh, add on a little. Wamito waniang We want to understand matut deep inside wek ka walego Lubanga so that when we pray God, nongo watye ki ngec we will have understanding ni legawa ni obitiyo. that our prayer shall have an answer. Nongo myero kong wange ni legawa ma wabilego Lubanga mono obitiyo. We should clearly understand that our prayer will it have a result? Pien in kikomi ka imito cito ka lego ngatti mo-ni ma tye ki gire mo-ni ma in imito kokonyi kwede, kong in kong kekeni kong imoko tammi ni legana-ni en ma acito ka lego ngere ni komiya gire-ni mono. Mono obitiyo, obimine ada? When you want to request something from a neighbor, you should first have the faith that if you go to that neighbor, he's going to answer you. Ki tyen lok ango ma miyo in iniang ni ka ilego ci obimini? Tyen lok ango ma in iniang kwede? What reason do you have that when you go to request a neighbor to give you something, what reason do you have that they will give you? Gin ango ma mini ngec ni ngatti ka acito alego miya ya? What hope do you have on such a person that if I go and request him, the person is going to give me? Pien ka pe itye ki gen, If you don't have hope, ingeyo atir ni kadi kabedo ilegi, ngeri pe obimiyo. you know for sure that if you request the person, they will not give it to you. Ci jo mukene ma ngeyo bene ni gin onyo tye bot ngeri, ento ka acito, ngeri pe miya ya. You can clearly know that someone asks what you want, but you have the hope that even if I go to him, they will not give it to me. Pien ni, ka in imito cito ka lego gin moni bot ngat moni, omyero kong inge ni wat mo tye i kinwu. If you're going to ask something from your neighbor, you should clearly Wat tye i understand. kinwu. You should first understand if you have a good relationship with that person. Winye tye i kinwu. Do you have understanding between you? Gen tye i kinwu. You have hope between you two. Mar tye i kinwu. There is love between the two of you. Ka in itye ki kit Ngecci eni-ni, ibedo ki gen ni ngeri ka acito alego obimiyo. If you have this knowledge and understanding about your neighbor, you will have the hope that if I go to, the, to, to, to request this, they're going to give it to me. Pi man, Lubanga mitti wan ka wacito ka legge, mukwongo kong wat mono tye i kinwa wan ki Lubanga. So God wants, if we want to go and pray to Him, we should understand whether we have a good relationship with God. En gin mumiyo Lubanga oloko lwak lok mapol pi yubo wat i kin dano ki Lubanga, pien en ngeyo ni kony pa dano a ki bote. Ento ka teke wat mo pe i kin in ki en, Lubanga pe obimiyo gin mo boti. That is why God spoke to us a number of issues that when we are going to pray to Him, we should first build the relationship with Him. He knows for sure that we want help from Him, so the relationship should first be good. Obedo ka tic ki lunebi mapol i karegi ca. Tic pa lunebi en aye me loko lok bot lwak me yubo wat i kin dano ki Lubanga aye. Meno tic pa lunebi. God used a number of prophets in the Bible. So the, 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 the issue that God wanted was to build relationship with his people through the prophets because the instruction he was giving to the prophets was to build relationship. Miyo waneno lok ma Lubanga oloko pi wat i kin dano ki Lubanga, pi wat i kin danone ki en. We are going to critically first understand and read what God spoke Icaya for, curane acel tyenge 12 wa giko i 15. For us to build a good relationship Icaya. with Him. We're going to read from Isaiah chapter Chapter 1. Chapter 1. Isaiah chapter 1. Tyeng 12. Isaiah chapter 1 verses 12. Winy lok ma Lubanga oloko pi yubo wat, gin ma pire tek ki tung bot Lubanga ma loyo woko ducu ducu ducu, ma loyo kit gin mo keken ma in imito timone bot Lubanga. En me acel en aye wat i kin dano ki We Lubanga. want you to listen to what God said about creating a good relationship with Him. What is very important to God, number one, is to build a good relationship between Him and man. Ngo ma balo wat i kin dano ki Lubanga? What destroys relationship between man and God? Jo Icrael myero dong gungut woko i balgi. Wai jo Icrael omyero dong gin gungut woko i balgi. Lubanga mere tam pa Lubanga ducu mito ni dano myero gungut i kom balle. He spoke and said the Israelites should repent of their sins. In the mind of God, he has a feeling that man should repent their sins. That is the, the first thing. Ka wubino i nyima, anga muwaco botwu kono ni wunyon dyekalla? Meno lok ngo? Ene lok ma wat tye iye. Ene wat tye i lok ene Lubanga owaco ni, Ka wubino i nyima, ma wun wutye ka bino i nyima, anga muwecowu ni wunyon dyekalla? God said, When you come to me, who required you to, to come and trade in my courts? Ka ngati mo owecci. Ni anga mukeli kany i ganga kany, anga mukeli i ganga? If someone asks you that who brought you in my compound, who brought you to my home? Nongo ngat ojoli. Does, does, does that mean the person did a good welcome to you? Dok nongo miti i gange? Does that person want you in their home? Ka Lubanga owacci ka obino, anga ma owacci wunyon dyekalla? Man nyuto ni Lubanga onongo miti dano gunyon dyekalle. If God asks you such a question that who asked you to come and trade in my courts, does it mean God wants you in his house? Nongo Lubanga miti in inyon ot legane. Does God want you to go to his church? Pi man, tye jo mogo mukene onyo wan jo mukene tye jo ma Lubanga onongo ka i miti pa Lubanga onongo pe mito ni gunyonwa i ot legane. There are a number of people, according to the desire of God, who did not want them to reach even in church. Wek wawiny gin ma Lubanga oloko. Let us read from the scripture. Continue reading from that verse. Pe omedde ki kelo gitum ma konye pe bota. Lubanga owacci, Pe omedde ki coko takataka, yugi, yugi, gityer pa labal, gityer pa dano ma labal ma pe ongut, kadi ka bed ocoko lwak gol madwong ata, kadi ka ocoko dyang, kadi ka ocoko kit gino mo keken ma bino kwede i nyim Lubanga, Lubanga neno ni yugi. God clearly said that don't bring the sacrifices of the sinners before me, because if sinners bring sacrifices to God, it is like bringing rubbish to him. Lubanga neno ni yugi. God looks at it as rubbish. Oweko wacci, Pe wumedde ki kelo gityerwu ma konye peke-ni. Gin ma konye peke nongo dong yugi ki bote ko. That is why in verse 13 he said, Do not bring vain obli- obli- oblations to me. Yito odok eceta ma ngwece kur odoko gin me kwer mada ki tung bota. Yito odok eceta ma yam kiwango i ot pa Lubanga ma ngwece kur adada, ma Lubanga bene aye yam owaco bot luticce, owaco bot Arongi ni, Okel odok ma ngwece kur wek kiwang i otta, wek otta ngwece obed makur, wek ka dano mo keken ka odonyo i otta, nongo ngwec otta ngo? Ngwec otta mit, bedo i otta bedo mit twatwal. The sweet aroma of the incense that is always burned in the house of God became an abomination to God. And yet God had instructed his servants Aaron to continuously burn incense in his house, but it became an abomination in this scripture. Ento Lubanga waye ki wang odok eceta ma ngwece kur-ri, pe te lokke ni Lubanga aye mito ngwece makur-ri. God Ento Lubanga miti dano ma bedo i ot kenyo ongwe ngwece wek ngwec otte kubed ngo? Obed makur. Rom aroma ni ka in iyubo otti, yaka dano ibino ka jolo welo, dano bino i otti, ci cito aye tye i otti, ma ngwec cito aye tye i otti, bedo i otti ni miti? The sweet aroma that God instructed Aaron to burn in his house of the incense, it is to keep the people, his children who are holy in his presence, that they may have the feeling. Now, if you have a house and probably you have had a child who defecated in the house and you call visitors to come in your house, they will not enjoy your house because of the bad smell in the Wanga house. kong in ikwanyo cuca gwok latin aye okonye wange ikwanyo ijwayo icwalo woko ka dok ikelo gin ma ngwece kur macalo moo mogo ma kidunyo kenyo ka ngate dong odonyo i ot ngwec oti dong ngo bedo kur. Unless you remove the bad smell from your house and then you bring something and burn in your house to have a good aroma and then the people in your house shall enjoy the stay in the house. En gin omiyo Lubanga owacci, Wa ngwec gin ma ngwece kur ma wun nino ducu iwango i otta-ni odoko gin me kwer, odoko keni dong ngwece dek uma dong. But here we find God saying that the incense, the sweet aroma of the incense that you burn in my house has become an abomination to me. Por dwe, cabit, ki lwongo dano i kacokke, pe atwero ciro balwu i cokkewu madito me wora. Por dwe mewu ki ninowu madito ma yam giciko pigi, gin ducu cwinya dagi, gudoko te mapek twatwal bota, aol woko dong ki tingogi. Pien ni dano tye ki kacokke ma gin giyubo, dano yubo nino me lega madongo, nino me lega madongo, ni dong wao i dwe, pien tye jo mukene ma guro kacokke i por dwe, ka dwe dong oromo. Ka dwe dong oromo, dano guro kacokke pi miyo pwoc, ci gin gilego Lubanga, nyo i nino me cabit, gin lego Lubanga i kacokke ma nongo odure lipim. There are a number of assemblies or meetings that people always call at the end of the month so that they can thank God, they pray to thank God, to appreciate God for a new month. So you find people are always gathering for great meetings and great assemblies. Ci gin giworo Lubanga, gipako Lubanga bene kanyu. At the end, they worship God, they praise God in their meetings. Ento Rwot owacci, Balwu odoko ter mapek ki tung bota ma an dong pe aromo cirone. But the Lord said that your sins in those gatherings are so heavy that I cannot bear them anymore. Odoko pek ma wiya dong pe romo tingo. It has become so heavy that I cannot carry them anymore. Pe aromo ciro. I can't carry them anymore. Ka wutango cingwu, abiumo wanga woko pe anenowu. Kadi bed wulega tyen mapol ata, pe abiwinyo legawu wa acel, pien cingwu obedo remo keken. Kadi ka wubakke ni pim i nyima, lwak dano alip ki alip, milion ki milion, kit atim dano obakke i nyim Lubanga-ni, en aye watye i kombeddi-ni, pe wan-ni keken, lwak dano obakke i nyim Lubanga tin ma pe me tuko tuko. He said that however much or many you come before me, the multitude that you have before me, I do not like it. There are a number of meetings where you find a multitude of people. Tin ni dano obakke i nyim Lubanga. Like today we have a multitude of people who have gathered in the presence. Ento Lubanga owacci, Kadi ka bed wutang cingwu i nyima, abiumo wanga pe aneno cingwu ma wutango-ni. But God said, When you spread your hands before me, I will hide my eyes from you. Kadi ka bed wulega, pe abiwinyo legawu. However much you make many prayers, I will not hear you. Pien cingwu obedo remo keken. Because your hands are full of blood. Wunen lwak cing jo mapol ma tin gin tye ka lega i ot pa Lubanga. Neno cinggi, gin gitye i wi lobo kenyo. Neno cinggi kit ma remo kwar kwede i cinggi lunek dano. Look at the many hands that are spread before the presence of God, which are full of blood. Lubanga owacci cing dano dong onyobbe remo keken, jo ma gicelo dano ki bom madongo, muduku matino, gingolo ki pala, gimwonyo bom gitye kwede, co ma buto ki mon weri, co mon ma buto ki mon weri, co ma buto ki co weri, anyira ki weri, awobe ki weri, lukwo, lutim. Ada teni romo cire, Lubanga romo cirone. God spoke and said that a number of people are killing each other. Their hands are full of blood. There are people who are committing fornication, great robbers, people who are terrorists, they are killing people at once. Can I really bear such a great sin? Ka dong wating legawa ducu wacwalo i nyim Lubanga pi to piny mupoto i lobowa, watye ki gen ni Lubanga winyo legawa. With all the sins we have, if we are to pray and take our prayers to God, do we have the hope that God is going to answer our prayers? Gen mono tye wun lutic pa Lubanga? Do you have hope as the servants of God? Do you have some hope? Lubanga wacca abiumo wanga. God said, I will close my eyes, I will hide Pe my eyes. anenowu bene wa I kadi will- ka wucokke i nyima, pe anenowu. I will not see you. However much you gather in multitudes before me, I will never see you. Kadi ka wulega ma wutango cingwu, ma wubako lwak lega mapol, ma wulego transnight, pe abiwinyowu. However much you pray and lift up your dirty hands before me, however much you pray overnight, I will not listen to you. Pe abiwinyowu. I will not listen to you. Wubalo karewu. You're wasting your time. Tye lega mapol ma tye i wi lobo kany, lega me balo kare. Dano tye ka balo karegi There are a aye. number of people who are praying here on earth where they're wasting their time. Pien Lubanga pe obiwinyogi. Because God is not going to hear them. Lubanga winyo dano ma ongut keken. God hears a repentant heart, someone who has repented of their sins. Kong wulwokke woko, wubed maleng, wubol timwu maraco woko cen ka mabor, wek pe dok wubed ka nen i nyima, wuwek dong timo gin marac. Owacce wulwokkeo wek ogik. Wulwokkeo, pe wulwok komwu, pe komi aye ibed ka jwayone, itanye ni komi ni en komi aye ibedo ka lwoko. Lwok cwinyi ka ma bal tye iye-ni aye. He said, Cleanse yourself. It is not about cleaning your body every time, but cleanse your heart. Wek balwu dong pe kubed ka nen i nyima. So that your sins might not be seen before me. Wuwek timo gin marac dong obedi. Leave committing sin. Ci dong wuting legawu wukel bota. And then you lift up your prayers to me. Kadi ka iwaco nyig lok acel keken. Even if you just spoke only one word. Lubanga winyi. God will listen to you. Elia olego lwak lega mapol. Did Elia pray many prayers? I kare ma ceng oryeny mwaka adek ki nucu. Elijah did not pray a number of prayers when there was sunshine for 3.5 years. Pi jemo pa dano. Because of the rebellion of Ki woro jogi. And because of the devil worship. Ka pyem dong obedo i kin Elia ki ajwaki pa Baal ma gin wacci lubangagi-ni aye kelo kot, Elia wacci Lubangana-ni aye kelo kot, iwaci dong watyer gityer. There was competition between the prophets of Baal and then Elijah that let us sacrifice so that God may hear us and bring rain, and there was competition. Wun wutyer gityer me awanga bot Lubangawu, an bene atyero mega, ento mac aye oa ki i polo yako owang wan aye pe wumoko mac i tere. He said, Burn your sacrifices, put your sacrifices on your altars, I will also put mine on my altar, but pray so hard that fire may come from heaven, but don't put any fire under your sacrifice. Lwak pa jok pa Baal. The prophets of Baal. Gulego lega adi? How many prayers did they pray? Gulego ma naka ni ocakke ki odiko, ma naka ni lwak lega mapol ata nio wa cawa abongwen. They prayed many prayers from morning up to 3 PM. Lwak legagi ni pe okonyogi ki gin mo. The many prayers they prayed did not help them. Ento Elia oa. But Elijah rose up. Owaco nyig lok acel, aryo, adek He keken. spoke one, two, three words. Ni Lubanga, nyut ka maleng ni in aye Lubanga ma iketo polo ki lobo-ni. That God show clearly yourself that you are the creator of the heavens and the earth. Cwal mac ma nyuto caden. Bring fire so that it becomes a testimony. Leb aryo adek keken aye Lubanga owinyo ki bot Elia. Only two, Pe lwak three lega aye words. wun wubako mapol i wi lobo, wubako lega mapol ata, wutimme kwede nini, wutimme kwede nini ni Lubanga, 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 aa, mono ojuki lega. Only three, two words did God listen to. Not the many prayers that you pray. That God, God, God. Obalo lunywa ma balo ki pa Lubanga. Oloyo to won tye. Aye wun wudwong moyo min nyo moyo yam oyito ki gok ki dako tic pa Lubanga. Aye oloyo to won tye. Aye wun wudwong Yecu min ma lalaa ma oto i wi yat pi yabo doggola dromi. Aye oloyo to won tye. Lubanga tye i wi kom me kicane. God is still seated on the throne of mercy. Tye ka kuro lega pa ngat acel keken ki i wi lobo kany. He's waiting for a prayer of a single person on earth. Dano ma olonye. A person who has cleansed himself. Dano ma olwokke. A person who has become clean. Dano ma ongut ngut muromo. A person who has repented a true repentance. Ka owaco lok acel keken ni Korona dong icung. If, if he says, speaks a single word that COVID, you come to a standstill. Ci Korona cung cut. And then coron, the coronavirus Pe will watye ki clear kala off. akala mo. We don't have any doubts. Pien pe tye gin mo ma loyo Lubanga. Because there is nothing impossible to God. Jami waneno ni loyo Lubanga pien wan aye ngut oloyowa. We can look at things as being impossibilities to God because we have, we have refused, rejected to repent. Ngut aye oloyowa. Repentance has become a complication to us. Weko wacanne. That is why we struggle. Wacanne ki yo ducu ni wanong yo mere me lweny ki two. Wanong yo mere me lweny ki two. Yo me lweny ki two tye ngut keken bot Lubanga. We struggle that what should we do so that we can fight this disease of COVID. The only way we should do to fight this COVID is to repent before the, God, the Lord. Meno aye cel ma rumo jo ma, jo ma maro Lubanga. That is the fence which will cover people who love God. Lubanga oloko lok mapol. God spoke a number of issues. Bot lujemo ma pe giye ngut. To those who are who reject to repent. Ka wawaco wakwan lok pa Lubanga If you're to read the mukene scripture, ma tye i Jeremia enoni, the, the, curane abiro tyeng acel. if you're to read Jeremiah chapter 7 from verse 1, Wek wawiny ngo ma Lubanga oloko bot dano ma yam gitye i wi lobo. En aye tin dok pud tye ka lok bot jo ma gitye i wi lobo-ni. we will listen to what God spoke to people who are living at the time, and He's still speaking to us who are alive in this generation. Wuyub kitwu ki gin ducu ma wutimo. Lok meno tye acel keken bot Lubanga ni omyero dano gutim ngo? Dano guyub kitgi keken. Ka dano mito gino mo bot Lubanga, ka dano mito lego gino mo bot Lubanga, ka dano mito gamo gino mo ki bot Lubanga, dano myero guyub kite. If you want to receive anything or pray for anything from God, you should change your ways and prepare yourself. Lok pa Rwot obino bot Jeremia ma wacci, Cung i doggola me ot pa Rwot, ci itit lok man kunnu, kun iwacci, 'Wuwiny lok pa Rwot, wun jo ducu ma wudonyo ki i doggola magi. En doggola me lega, en lega ma dano cito iye-ni. En aye Lubanga owaco bot Jeremia wek cit icung i doggola me ot lega, ka ma dano rub cito iye gicito ka lega-ni. Cung i doggola kenyo ci iwac lok eno. The Lord told Jeremiah that you stand at the gate of the Lord's house. It is where people go to pray that God uh, instructed uh, Jeremiah to stand. Rwot me mony, ma Lubanga pa Icrael owaco kuman ni, Wuyub kitwu kacel ki tim mewu ducu, ci abiweko wubedo i kabedo man. Meno gin ma Rwot owaco ni, Wac botgi ni Rwot Lubanga me Icrael owaco kuman ni, Wuyub kitwu ki gin ducu ma wutye i gangiwu, wutye i lobowu, i odiwu, wuyubbo, ci abiweko wubedo i kabedo-ni, aweko kwo ma wubedo. He said, The Lord of hosts, the God of Israel, said, Amend your ways and your doings, and I will cause you to dwell in this place. Pe wubed ka geno lwak lok magi me bwola-gu ni, 'Man ot pa Rwot, ot pa Rwot, ot pa Rwot. Pe wubed ka geno lok me bwola ma wun wuwaco ki i dogwu ni, 'Man ot pa Rwot, man ot pa Lubanga. Wacito ka lega i ot pa Lubanga. Meno lok goba. Eni Lubanga waco lok me ngo? Lok me bwolawu, lok gobawu. You should not trust in your lying words, saying, The temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord. Those are your lies. You're lying to yourself. Pien ka ce wuyubo kitwu ki timwu ducu adada, ka ce wungolo kop ma atir i kinwu kekenwu, ka ce pe wuwono labedo mo, litino kic, nyo mon to, dok bene pe wuneko dano ma pe ki bal i kabedo man, ma pe wuworo lubanga mukene ma miyo wupoto i can, ci abimiyo wubedo i kabedo man i lobo ma yam amiyo bot kwarowu i kare macon Rwot me bedo waco ni, megi Ka wungolo matwal-li. kor atir, kop ducu ma wungolo, lungol kop ducu ma gibedo i wi lobo, ma gibedo i kom kom, wegi twero ducu ma gingolo kop, lutela ducu ma gingolo kop ki i kin gang kacel acel, tekke gin gingolo kop matir, kopgi gingolo atir ma pe gingolo alenga. Pe giwilogi ki lim, pe gingolo kop pi wat, pe gingolo kop pi kaka, pe ci aweko bedo i kabedo. The Lord said, If you execute the right judgment, not because someone is your neighbor, someone is your friend, or because you have been bought with money, then I will leave you to stay in this land. Dok bene ka wungolo kop pa lutino kic ma gin gikok pi gipinygi ma tye i wi lobo, ma dano tye ka yakogi, dano tye ka mayogi, ka wungolo kop kakare ma pe wuwono lutino kic, ci wubibedo i kabedo. If you do not persecute the orphans, and you don't execute bad judgment against them to take away their land, their plots that their parents left for them, then I will allow you to stay in this land. Ma pe wucoyo waraga me caka, waraga me cako lim, ni watye ki dul lutino kic, wamito kikonygi, ka lim dong obino, wun aye dong wumoko, latin kic dong keny. You don't write proposals in the names of the orphans, and then when the funding comes, it is you who eat up all that money. You, you swindle the money of the orphans, then you will not stay in the land. But if you don't swindle the, off, the money of the orphans, you will stay in the land as the Lord spoke. Ka pe wungolo kop aleng alenga me akaka i kom mon to, pe wuuno mon to ma gitye i wi lobo, pe wucoyo waraga me yenyo caka, ka ki i ngeye mon to odong keny, wun aye dong wumoko wugedo ki i guropawu. If you don't execute uh, bad judgment against the widows, and then you write concepts and proposals so that you get fundings for in the names of the widows and you eat it up, then you will stay in the land. But if you if you consume the fundings that has been given to help the widows, then you will not stay in the land. Meno gin ma Lubanga oloko. That is what the Lord spoke. Nen, wuketo genwu i lok me bwola ma pe konyowu-gu. Pud wukwalo kwo, pud wuneko dano, wutimo abor, wukwongo kwong gopagopa, pud wuwango odok eceta bot Baal, dok bene wuworo lubanga mogo ma yam pe onongo kong wungeyo. Wubedo ka timo gin ma iya dagi, dok bene wubino wucung kwede i nyima i ot man ma gilwongo ki nyinga kun wuwacci, 'Dong gilarowa woko. Pud omedde ameda ki lwak bal nene kicoyo ni abor, kwo, neko dano, timo ngo, yako dok odwogo ocung kwede i otta, eh, obino ocung kwede i otta yako dong waci wan dong olarre o. You continuously commit all these sorts of sins, stealing, murder, committing adultery, and swearing falsely. And then you come in my house and say, We have been delivered. Lok gopa gopa mogo. All the false accusations, lying tongues. Ento kit jo-ni awiny legagi. Will I listen to such people? Kong apenyowu ni lakit jo-ni mono Lubanga owiny legagi? May I ask you that do you think God should Owiny listen to the legagi? prayers of these sinners? Ento lugopo kit aye ni Lubanga owiny legagi? These liars, should God listen to their prayer? Ka iwinyo lok pa Lubanga eni ni, Rwot Lubanga kumini gum, iyub kiti wek waleg Lubanga kuwinywa ya. If you clearly heard this message, the word of God, God should bless you so that you work upon it so that God will listen to our prayer. Pe wun keken, pe in keken, an bene ma lok owok ki i doga-ni, ki wan ma lok owok ki i dogwa-ni, wan ducu yo ot pa min akec. Not only you but all of us who have been speaking we should listen to what God is telling us. We're going to give you one song. Ah, jo ma gin guwinyo lok pa Lubanga, lok pa Lubanga tye me yubo kit dano aye. If you listen to the word of God, the word of God is to prepare your ways. Ka iwinyo lok pa Lubanga ma itamo ni tinni myero ilokke idok dano pa Lubanga, ilarre, lub lokke en ma waloko-ni. If you have heard the scripture and the word of God and you want to turn your ways and receive salvation, follow after me. Wacci, An tin aye Yecu. Speak and say, Today I accept Jesus. Akwero Catan. I denounce the devil. Ki ticce ducu. With all his works. Alegi Yecu. I pray Jesus. Tima kica. Forgive me. I kom balla. Of all my sins. Lonya ki remoni. Cleanse me with thy precious blood. Moo pira an labal. That was shedded for me. Wek abed meri. That I may be yours. Co nyinga i buk me kwo. Write my name in the book of life. Co lworo bal i kwona. Write the fear of sin in my life. Amen. Amen. Ah, ka ijolo Rwotwa Yecu, leg ki ka ka ma in iromo lega iye kunnu. If you have given your life to Christ, pray from wherever you are. Jo mapol dong gitye ka timone kumeno ma wanongo ripotgi. A number of people have given us reports and they are continuing to follow Christ. Leg i kanisa mo keken ma tito lok pa Lubanga. You can go to any church which is near you, which is really uh, speaks the truth. Ah, wakwano nama cimeni ni ka imito kubbe kwedwa ilarre onyo itye ki ripot mo. ma imito kubbe kwedwa. We'll also give you our contacts in case you want to contact us on any issue. Jero abiro abiro aryo. 0772 Adek aboro abiro. 387 Aboro aboro adek. 883. Jero abiro abiro aryo. 0772 Adek aboro abiro. 387 Aboro aboro adek. 883. You could use the country code if you're out of the country, plus 256 77, then you continue. Onyo adek abongwen angwen acel. Or you could use 3941 Abongwen abiro abiro aboro. 9778. Kun nongo iketo code number iye. You could also use the country code of Uganda plus 256. Namba mukene tye malo. Namba mukene tye malo. Ibinongo i line wa kunnu. You could also use the numbers you are seeing on the screen. Yeah. Nilaro pire tek. We're going to give you another song which says salvation is so important. Nilaro pire tek. Pire tek, la pa Yecu pire tek, pire tek, la pa ba pire tek Johnny, pire tek, la pa Yecu pire tek Johnny, pire tek, pire tek, pire tek Johnny, pire tek, la pa ba, ribo lobo Johnny, ribo lobo wa, ribo lobo ba, ribo lobo Johnny, ololo, ribo lobo Johnny, pire tek, pire tek, pire tek, ribo lobo Johnny, ribo lobo, Cari wamedde ki wewa ni wabolo ki motwa onongo pud watye i yamo. Gwok bene ka lok pa Lubanga ogudo cwinyi, ma nongo pe ilarre, kwanyo wor ci ibino ilarre. Pien tin cabit nongo ocoko dano madwong ata. Eh, Wumedde ki pak, cito ka gamo gityer. Rwot kwo ngeyo jone. Rwot kwo ngeyo. Thank you. Ah, ki pwo Rwotwa Yecu. Ah, ma pud peya lalega otyero motwa me nino matin, watye ki jo mukene ma gipenyo bene pi motgi ni gimito miyo motgi kun gimito ki i yamo. Ci namba cimene waromo tic kwede jero adek abongwen angwen acel abongwen abiro abiro aboro. There, there are a number of people who want to off, give their offertories or their sacrifices or their one tenth to the church. And you can use these phone numbers, which is Jero adek abongwen 039 angwen acel abongwen 419 abiro abiro aboro. 778. Ci co iye ni Mamoy. You can write that name, Mamoy. Meno aye lagwok limwa i yamo. That is our treasurer on air. Meno lim me cabit. That is the church offertory on Sundays. Shall we pray? Jami ducu a ki boti, ai Rwot. Dok wadwok gityer i Lubangawa. Lubanga ma twero ducu walwongi ni ijol tyer man ma ngat acel acel okelo, okwanyo nia ki i kicare nyo jaba, ci ilony makatone ducu wek oti dog tic meri, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wan ducu warumo congwa piny.